los saib kuv muag qaib thiab kuv txiv qaib na. Cov me phooj ywg, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Zoo siab tau tuaj ntsib nej sawv daws kuv cov me phooj ywg na. Los saib kuv tus me nyab wb muag qaib thiab wb tseev qaib rau peb tus me muam lawv coj mus noj ua hmo. Tshuav peb tug qaib hauv no lawm xwb nawb. Ob tug qaib no, tseev plaub tug, tseev ob tug, ib pliag mam li tseev ob tug ntxiv, tseev plaub tug rau peb tus me muam coj mus ua hmo noj. Saib peb tseev qaib os cov me phooj ywg. Mas tseev dua tau mas mam saib dua na. Kuv tus me nyab wb tseev qaib na, wb tseev ob tug ua ntej ib pliag mam tseev ob tug os. Tau ob tug ua ntej ib pliag, lub hwj dej npau npau lawm no ces mam li rov qab tseev dua na. Rau lub hwj fais xwb ces nws cov dej txaus tseev ob tug thiab li ntawd xwb. Es caum saib kuv tus me nyab wb tseev qaib nawb mog cov me phooj ywg nawb. Ob tug ntsuag hlua qaib no qab kawg nkaus li os. Lub neej no ces tsis pom qab ua dab tsi ces yus niaj hnub ua yus txoj hauj lwm qub xwb es ho caum saib peb thiab cov me viv ncaus thiab cov me phooj ywg. Ua tsaug ntau nej lub sij hawm los caum saib kuv tus me nyab wb tseev qaib nawb cov me phooj ywg zoo. Nco nej kawg nkaus li, tsis muaj dab tsi yuav tau tuaj ntsib nej ces thaij duab video wb tseev qaib rau peb saib nawb. Tseev ob tug qaib ntxim qab cuag li nawb, tseem tshuav ob tug tseem yuav tseev ntxiv nawb. Puas tab tseev tau ob tug lawm ces yog no tshuav ob tug tseem tab tom tseev no lawm, ntxim qab tshaj plaws li os. Kuv ib tus phub, kuv ib tus me tus nees, kuv pes xeej tus lus no. Tus nib kom deej lawm ne, deej cov nib kom daig lawm. Tus me nyab wb tseev tau plaub tug qaib na, puag ta ces nyab wb tseev tseem muaj muaj plaub ces wb muab tseev tau dawb paug li no ces yuav muab ntim hnab yuav nqa mus rau phuj lug lawm na. Es wb tseev qaib rau tus me muam lawv coj mus noj ua hmo na, wb tseem tseev twb tsaus ntuj lawm os. Ua tsaug nej los caum caum saib kuv tus me nyab wb tseev qaib thiab wb muag qaib tim tab laj no na. Es sib ntsib dua lwm zaus na cov me phooj ywg, los saib wb tseev qaib li no. Es no wb tseev qaib thiab wb muag qaib los rau peb saib, peb sib caum saib. Lam muab thaij tso hauv duab, cov duab tso rau hauv no lwm hnub yus laus thiaj tau saib na. Hnav los ntim nyab. Ib pliag wb mam ntes mas, muab ntim hnav. Muab ntim hauv hnab tas ces muab nqa mus rau lawv ua hmo. Plaub tug qaib mos mos ntxim qab na, wb tseem tseev twb yuav tsaus ntuj thiab na. Tsam no wb tseem qaib tag lawm os, kuv tus me nyab muab lub hnab phua cov plaub qaib wb dob dob ntawd coj los tsaug dej yog pov tseg na. Es los txaus saib wb li no peb ho sib ntsib dua. Cov me phooj ywg zoo na, lwm zaus peb ho sib ntsib dua, vam thiab cia siab tias nej los txaus saib kuv. Los thov kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, cov me phooj ywg tuaj saib kuv los ntsib kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dua lwm zaus.